Helo, penod wahanol o Colli'r Plot i chi tro 'ma. Y podlediad sy'n trafod llyfrau ac unrhyw beth arall sy'n codi yn y sgwrs rhwng 5 person gwahanol iawn. Mi fydd un ohono ni'n holi awdur bob hyn a hyn, ac am fod y lleill i gyd ar ei gwyliau neu'n wirion o brysur, dim ond fi, Bethan Gwanas, oedd ar ôl tro 'ma. Ac mi nes i benderfynu mod i eisiau newid y drefn chydig, a holi golygydd, neu olygydd creadigol. Ffrind gorau unrhyw awdur am gyfnod o leia. Ond heb olygyddion creadigol, fysa'n llyfrau ni ddim hanner cystal, ac un o'r goreuon ydy Nia Roberts o Fangor, sy'n gweithio i Gwasg Carreg Gwalch ers blynyddoedd. Dyma'r sgwrs ges i efo hi. Mwynhewch, mi nes i. Reit, croeso Nia Roberts, y golygydd. Diolch yn fawr. Ers faint wyt ti'n gwneud y barchus ar swydd? Hon di'r 4edd flwyddyn ar 10 gwan. Dwi'n un o'r hen stitchers. Dwi rhyw deimlo ma ti ydy'r ola o'r hen griw sy'n dal wrthi? Dwi'n meddwl bod chdi'n iawn. Mae rywun James yn y lolfa yn dal i fod. Dwi'n meddwl na ni'n dwys ar ôl o'r hen griw. Ond mi gath y swyddi golygyddion creadigol mae creu. Pryd oedd hi? Tia 2017, beth fel alla? Achos mis di'n gwneud y swydd ar y dechrau, do? Do, dwi'n cofio pryd. Beth fel oedd hi, achos mi oedd na ddim golygyddion creadigol yn yr wasg Gymraeg. A oedd y cyngor llyfrau, mae'r cyngor llyfrau wedi gwneud gymaint o bethau i helpu'r diwydiant. A maen nhw'n ariannu'r swyddi mae golygyddion creadigol yn y gweisg i gyd. A wedyn, ddoth y swydd i fyny, a nes i dri amdani, a do gen i ddim math o brofiad golygu o blaen. A dyma fi, blynyddoedd yn ddiweddarach dal yma. Dal i fynd. Wel, oce, be nes di cyn dechrau fel golygydd creadigol? Be oedd dy hanes di? Wel, is i Bangor, gwneud Cymraeg, aros fan am sbelan, a yn swydd gyntaf fi allan o coleg oedd yng nghanolfan sgwennu Tŷ Newydd yn Llanstymdwy. A o'n i'n fanno yn trefnu'r cyrsiau Cymraeg ac o'n i hefyd yn warden breswyl, a mae honno'n job ddifyr. Pam sgen ti straeon i ni? Gen i lot o straeon yn dwi'n mynd i deud nhw, wel dwi wedi anghofio lot, dweud y gwir tha ti. Ond fel wyt ti'n cofio'n iawn, mae siŵr yna fwy yn digwydd lawr yn y plu ar ben wythnos cyrsiau Cymraeg nag oedd fan Tŷ Newydd ei hun. Ond mi oedd o'n amser difyr iawn ac i mi yn syth o coleg. O'n i'n cael byw yno yn Tŷ Newydd a cael treulio amser efo'r awduron gwych ma a'r bobl amrywiol oedd yn dod ar y cyrsiau o bob man yn Gymraeg ac yn Saesneg. A ges i 2 blynedd wych yn fanno efo pobl ffantastig. A wedyn, symudis i Gaer wedyn ar ôl hynny, i weithio yn theatr y Gateway yn fanno, codi nawdd a cysylltiadau fo'r wasg a rhywbeth am felly. A mi ddoth y plant, a gymis amser ffwr i wneud hynny. Fysi ddigon ffodus wedyn i weld swydd yn cael ei sbwysebu fo Gwasg Carreg Gwalch yn rhan amser. A nes i drio am swydd, o'n i wedi cyfarfod Myrddin flynyddoedd ynghynt pan o'n i yn Tŷ Newydd, a mi roth o y swydd mi, chwarae teg, dyma. Yn rhan amser? Pa mor rhan oedd y rhan amser? 2 ddiwrnod, 3 diwrnod? 2 ddiwrnod a hanner, balli, achos oedd mhlentyn fenga fi yn dechrau'r ysgol ac yn 4 oed. Wedyn o'n i medru gwneud y gwaith dros 5 diwrnod yn ystod oriau ysgol tradd bychan yr ysgol. Wedyn oedd o'n siwtio fi'n champion. Ac wyt ti'n gallu cofio i'r dyddiau cynnar hynny, be oedd anoddau am y job, neu be oedd yr her fwyaf? Trio dallt be i wneud, dwi'n meddwl, achos oedd na gynlliad o olygyddion creadigol o gwmpas. O'n i'm yn siŵr iawn be o'n i fod i wneud, ac wrth gwrs ges i arweiniad gyn Myrddin, sydd wrth gwrs ydi bod yn y busnes llyfrau estigawdag oedd o'n, dwi'n meddwl swn i'n gwneud y swydd yma, swn i heb gael ei arweiniad o. A mae cyrsiau hyfforddi'r cyngor llyfrau hefyd ydi bod yn arbennig o ddefnyddiol dros y blynyddoedd. A fi si lwcus iawn, un o'r awduron cynta i mi weithio hefo nhw, mi oedd hi'n ofnadwy.
Bethan Gwanas ydi henwi. A nôl i bara, oedd un o'r llyfrau cynta un i mi weithio arno fo. Oedd o wedi cael mynd rhan fwyaf o'r ffordd drwy'r wasg cyn i mi ddechrau yn y swydd. A dwi'n cofio bod ofn chdi. Fi? Ia. Achos oedd chdi'n awdur a doedd gen i'n clembio ni'n neud. Aros di fyny, dwi'n. Dyddiadur bara oedd o, de? Yr un... Nac i nôl i bara. Nôl i... O, ia, ni wedi sgwennu lot y byn O that. O ie, cos tas o'n dyddiadur bara. Wel, mond yr ail lyfr oedd nhw. O'n i'n gwybod bod chdi'n awdur, oeddech chdi'n gweithio efo'r gwasanaethau llyfrgell, os dwi'n cofio'n iawn, pan o'n i'n tu newydd yn Llanystumdwy. Dyna oedden ni wedi dod ar draws yn gilydd cynt, a wedyn, o'n i lwcus iawn, dwi'n falch iawn at y lyfr di, oedd un o'r cynta i mi weithio arno fo, achos oedd ti'n ffeind iawn efo ciw golygydd fel fi. Ac o'n am lot o walla o iaith, nag oedd? Argofawr na, dim just. Ac o'n i'n gwybod lle roi collnod ebyn hynny, ond ta waith. Wsti be, mae na gymaint o flynyddoedd. Mae na dros gant o lyfrau di mynd drwy'n ilo fi as hynny. Ymhell. O, hwnna'n un yng ngwestiynau fi. Ti di wneud dros gant? Ymhell dros gant? So, dwi wedi gwneud 3 blynedd ar 10 lawn. A rhwng 6 a 12 o lyfrau flwyddyn. Wedyn, dros gant. A sgen ti gopi o bob un o'r dy silffoedd adra? Mi oedd gen i. Dwi'n cael copi o bob llyfr, ond mae yna bobl Dyma, wedyn dwi'n siarad am lyfrau, dwi'n deud, cym gopio hwn, darllen hwn, mae o'n dda. Wedyn mae'n nghopio fi mynd. Ond oes, mae gen i lot fawr o silffod lyfrau. Oce, ta. Dros y blynyddoedd, be di peth anodda am olygu, neu bod yn olygydd creadigol? Wel, oedd bob dim yn anodd i gychwyn. Achos o'n i'n gwybod, dim am y diwydiant llyfrau o gwbl, dim am y systema cyfrifiadurol oedd y Gwasg yn gosod llyfrau arnyn nhw, dim byd am gomisiynu clawr, o gynna i ryw grap o'r ramadeg, ar ôl bod am 6 mlynedd yn Brifysgol Bangor, ond ti'n dysgu efo bob llyfr. Dyna dwi wedi ffeindio, bod bob llyfr yn wahanol, bod bob awdur yn wahanol. A wyt ti'n dysgu pethau gwahanol gyn bob awdur ac efo bob llyfr hefyd. Wedyn mae bob dim wedi bod yn anodd yn ei dro, a mae yna elfenna anodd o bob llyfr. Os dwi'n gweithio ar lyfr ffeithiol, mae gwneud yn siŵr bod y ffeithiau i gyd yn gywir. Wrth gwrs, fedri dim gwneud hynny bob tro, achos yr awdur ydy'r arbenigwr mewn rhan fwyaf o ffyrdd ar y llyfr hwnnw. Wedyn, fedri dim mynd ar Wikipedia a checio gwaith hanesydd neu rhywbeth, achos gynnyn nhw mae'r arbenigedd neu beth bynnag, ond maen nhw i gyd yn wahanol. Dwi wedi ffeindio, y peth anoddau ydy trio cadw llais yr awdur, achos mae gen ti awduron sy'n dod o wahanol ardaloedd, am gen nhw ffordd o siarad, ac ella bod gen nhw rhyw ambell i air Saesneg yma ac acw. A trio cadw bod ti'n clywed eu llais nhw, ond i gael o'n iawn. Yndi, mae hynna'n anodd. A fel o'n i'n deud, mae wahanol efo bob awdur, bob llyfr weithiau. Yr anodda dwi wedi gael yn hynny o beth efo cywair iaith a falle, a dwi'n siŵr na fydd i ddim yn meindio i mi ddeud, ond ydy nofel ddiweddara Myfanwy Alexander, Coblyn o Sioe. Achos fel arfer, mewn nofela dwi'n gweithio arnyn nhw fwyaf, nofela dwi'n mwynhau gweithio arnyn nhw, a fel arfer mewn nofel mae gen ti lond llaw o gymeriadau, rhan fwyaf yn nhw'n dod o'r un ardal, a rhan fwyaf yn nhw'n siarad rhywbeth tebyg. Mae gen ti griw o ffrindiau sydd yr un oed ydi magu mewn cefndir tebyg, wedyn mae'r ieithwedd a lefel y Gymraeg rhywbeth tebyg. Ond yn Coblyn o Sioe, mae gen ti ddwsina o gymeriadau yn y sioe fawr, i gyd o ardaloedd gwahanol o Gymru, i gyd o oedran gwahanol, cefndiroedd gwahanol, mae gen ti gyfreithwyr, mae gen ti ffermwyr,
mae gen ti hogan sy'n gwerthu chorff am bres, mae gen ti bob math o bobl yn iaith gynta yn ddysgwyr, a mae cadw tabs ar hynny yn anodd. A ysdi, gen ti lot o bisia bapur o dy gwmpas efo proffil o bob cymeriad ac yn union o pa bentran Sir Gar maen nhw'n dŵad i chdi gael cadw'r acan yn gywir. Ond mae hynny'n sialens. Felly ti'n gwneud hynna wyt, a ddarna bapur, fatha pan mae yna gymeriad newydd yn ymddangos, ti'n ei nodyn o enw lle maen nhw'n byw, parcen, pob peth? Dwi'n trio, pan dwi'n golygu nofel yn enwedig nofel hir, gen i 2 rhestr mewn ffordd, 3 bishyn o bapur. A dwi licio bod yn hen ffasiwn, dwi'n licio papur, dwi'n licio nodiadau ar ffôn a ryw gyfrifiadur a ryw bethau, na ryw galendyr digidol. Gen i 3 bishyn o bapur, mae'r papur cynta, y penoda a just braslun o beth sy'n digwydd yn bob penod a pa flwyddyn a beth bynnag os ydy'r nofel yn neidio gwmpas mewn amser. Gen i bishyn arall o bapur efo'r ieithwedd, ydy'r awdur yn deud rydw i, neu dwi, neu wy, beth bynnag, cadw'r cywair yr iaith yn fanno a just be sy'n cael ei dalfyru a pa ffurf o pa air sy'n cael ei ddefnyddio. Wedyn gen i 3 bishyn o bapur efo'r cymeriadau i gyd. Wedyn dwi'n sgwennu bob dim dwi'n ddysgu am y cymeriad wrth fynd yn ymlaen. Wedyn os dyn nhw'n fenywaidd yn 35, gwallt tywyll, ydy graddio yn 1957 neu beth bynnag. A fedri di wedyn fynd yn ôl, ac os ti'n dod ar draws rhyw fanylun wedyn yn y nofel, sy'n croes ddeud, ella, ti'n meddwl, sgwni, dwi wedi darllen hwnna blaen, neu dwi wedi darllen beth gwahanol i hwnna. Ti'n meddwl mynd yn ôl at dy restr bach ar bapur, a gweld, na, peth ddudodd yr awdur cynt. So mae eisiau gofyn i'r awdur, os oes y wahaniaeth, pa'r un di o fod yn gywir de. Felly, wyt ti yn berson taclus trefnus fel la wrth reddf, neu wyt ti wedi dysgu dy hun neu yna? Dwi'n yn berson taclus. So ti'n gweld yn esg iwan de? Mae'n bapurag yn nodiadag yn bob dim, bob man. Achos dwi yn licio papur. Dwi'n darllen yn llyfrau papur, dwi'n dim o'r Kindle busnes ma. Dwi'n licio sgwennu fy list negas ar bapur, nid ar fy ffôn. Gen i bisia bapur yn bob man. Wedyn, ella na. Yeah. Dwi'n colli bisia bapur. Dyna di'r unig anfantais. Dwi'n ffendio bisia bapur tu ôl i nesg ac yn meddwl, ia. Fan oedd o. Ti'n be nes i ffeindio ar y nesg diwrnod blaen? Check fawr gan wasg y bwthyn. O'n i di anghofio pob peth amdani. 6 mis maen nhw fod i... Ia, o'n i'n oce. Ond o'n i'n methu coelio. Ta waith. Amdan y tîm o hwn, ddim pa mor gler dwi. Felly, dwi'n gofyn y cwestiwn o gan wybod fod ydi ddim yn gallu ateb y dda iawn, ond dwi'n ofyn o'r un fath. Oce. Oes na rei awduron di bod yn haws neu'n anos na'i gilydd? A pham? Ti di sôn am y fanwy bod efo'r holl gymeriadau, felly. Yeah. Ond jyst o ran, dwi'n gwybod, dydy pawb ddim o'r glen ac eraill ddim yn fi. Mae yna rei, na, dwi ddim yn mynd i newid hwnna. Ti di cael hynny? Do, dwi di cael hynny. Wrth gwrs, dwi'n mynd i enwi neb, ond mae yna awduron dwi wedi gweithio fan nhw sawl gwaith, a mi na i weithio fan nhw gobeithio, lot o weithio eto. A mae yna awduron dwi wedi gweithio fan nhw unwaith, ac ella na dim ond un nofel sydd yn yr awdur hwnnw, ella na bod nhw isio sgwennu hynna'n gofiant, a dos a ddim stori arall i ddeud lle. Ond dwi wedi cael achlysuron lle dwi wedi cael gwahaniaethau barn ynglyn â'r llyfr efo'r awdur. Ond pan ti'n dŵad i'r pen, enw'r awdur ser y clawr. A mae rhaid i ni fel golygyddion dderbyn na cwbl yda ni mewn ffordd ydy pont rhwng yr awdur a'r darllenydd. A beth da ni'n drio wneud ydy rhoi y fersiwn gorau posib o'r stori mae'r awdur eisiau dweud i'r darllenydd. A weithiau, mae beth da ni feddwl ydy'r fersiwn gorau o'r stori yn wahanol i be mae'r awdur yn feddwl. A weithiau, ti'n cael adolygiad ar rhywbeth fel y silff llyfrau,
yn deud rhag cwilydd i'r golygydd am adael i'r llyfr fynd allan fel hyn. A weithiau, wyt ti'n meddwl, ia, dwi'n cytuno fo chdi. Ond weithiau, dysa'n byd ydy di wneud. Ia, dwi wedi bod yn y sefyllfa honno fy hun. Dwi'n allt yn iawn. Ond, wedi deud hynny, mae 99.9% o'r awduron dwi'n gweithio fo nhw yn ffantastig. Maen nhw yn bobl dwi wedi gweithio fo nhw dro ar ôl tro ar ôl tro. A maen nhw yn bobl pan da ni'n cyhoeddi, wel, fel dwi'n deud, nofela dwi'n gweithio fo nhw fwyaf, pan da ni'n cyhoeddi un nofel, byddai yn gofyn yn syth, reit, be arall sgyn ti ar y gweill? Be sgyn ti nesa? A dwi wedi gweithio hefo John Alwyn Griffiths ar 3 ar 10 o lyfrau. Myfanwyn 5, Rhian Cadwaladr 5, dwi'n meddwl. Daniel Davies 6, a dwi'n mwynhau gweithio efo'r bobl yma dro ar ôl tro. Achos dyna'r math o lyfrau swn i'n pigo fynydd ar y silff, Dyna, dwi weithiau, pan mae'r nofel yn mynd i'r wasg, dwi'n meddwl, chaim codi honna ar y silff wan, neu, sa'n pwynt i mi wneud, achos dwi wedi darllen i barod, ond mae'r math o nofel swn i'n cyffroi, swn i'n ei gweld ti ar silff mewn siop lyfrau. Dyna ddifi. Felly, rei, cwestiwn sy'n dilyn fanna. Wyt ti'n cael dewis pa lyfrau ti'n gweithio na nhw, neu ydy rhywun fatha Myrddin yn deud, rei, dwi eisiau ti olygu hon, a weithiau bod o ddim y math o nofel fysa ti yn ddewis mewn siop? Dwi'n cael mwy neu lai dewis be dwi'n gweithio arnyn nhw, achos erbyn hyn, fel o'n i'n deud, dwi wedi adeiladu criw o nofelwyr rhan fwyaf awduron hefyd, sydd wedi bod yn gweithio fo ni am flynyddoedd, a mae yna gymaint o bobl yn gyrru peth ato ni'n ddigymell. Da ni yn cael dewis a dethol be da ni'n gweithio arnyn nhw. Mae Myrddin yn cael syniadau, mae yna bobl yn gyrru stwff i Myrddin, mae yna bobl yn gyrru stwff i mi yn syth, achos bod rhywun wedi deud, ia, dwi'n gweithio fo Nia Carreg Gwalch, gyrra fo iddi hi, Wedyn, dwi'n lwcus mewn ffordd, achos da ni'n gorfod, erbyn hyn, da ni'n gorfod gwrthod mwy a mwy o nofela. Achos da ni'n cael cyhoeddi llai a llai. Da ni wedi clywed ar y newyddion yn ddiweddar wrsos yma am drafferthion ariannol mae'r cyngor llyfrau yn nhw bod nhw'n gwneud rhyfaint o waith efo lot llai o bres. Ac wrth gwrs mae hynny yn llifo lawr i'r gweisg, a gyda ni lai o lyfrau da ni yn ei cyhoeddi rwan nag odda ni 10 mlynedd yn ôl, dyda. Wedyn, mae gynna i restr rwan o lyfrau dwi'n gweithio arnyn nhw. Gyn i 9 leni, dwi'n meddwl, o lyfrau ar y gweill. A mae gen i werth 2 flynedd o nofela yn gwytsiad i gael ei golygu a'i cyhoeddi. Wedyn, tasa awdur yn gyrru nofel ddigymell ata i fori a deud, fedrwch chi gyhoeddi hon, dwi'n darllen ni, mae'n wych. Ti'n siarad am 2026 a ni'n gweld gola dydd? Mae wahanol efo llyfrau da ni'n ei comisiynu, achos mae gen y cyngor llyfrau system granti ar gyfer awduron, a da ni, efo'r awduron, da ni'n gweithio efo nhw'n aml, da ni'n gwneud cais am grant i dalu iddyn nhw i sgwennu llyfrau, achos mae yna gymaint o bobl yn trio gwneud bywoliaeth allan o sgwennu, da ni'n trio cefnogi lle fedrwn ni. Ond, iddyn nhw, da ni'n gwybod da ni'n cadw slot iddyn nhw. Wedyn mae yna slot, enghraifft, i nofel detectif John Alwyn Griffiths bob mis Medi. A mae o'n cyflawni bob mis Medi. Da ni'n cyhoeddi llyfr arall, nofel arall gyda fo, yn y gyfres detectif Jeff Evans. A mae'r gynulleidfa wrth i bodda fo nhw. Maen nhw'n boblogaidd iawn. Ond heblaw am hynny, ti'n gwytsiad am 2-3 blynedd i gael dy gyhoeddi. Felly, dyda mam bod yna awdur newydd eisiau cysylltu efo ti? Ie. Be di'r ffordd orau iddyn nhw'n wneud? Wyt ti jyst eisiau cael sgwrs efo nhw a bod nhw'n cynnig syniad, neu di well gen ti weld nofel orffenedig? Rhan fwyaf adag nofela gorffenedig ydyn nhw. Achos am bod ni yn gorfod llenwi'n rhaglen gyhoeddi,
flwyddyn a hanner ymlaen llaw, dweud y gwir. Da ni eisiau bod yn sicr y medar yr awdur gyflawni'r gwaith. Efo awdur profiadol, da ni'n gwybod bod gennyn nhw drac record, bod nhw'n medru cyflwyno gwaith ar amser. Da ni'n gwybod yn fras faint o waith golygu fydd ar eu gwaith nhw hefyd. Wedyn fedra ni ddeud, wsti, o ia, fedra ni goheiddi hon mewn 6 mis neu beth bynnag. Ond efo awdur newydd, da ni'n siŵr iawn sut maen nhw'n gweithio. Da ni'n gwybod os fedra nhw sgwennu hyd not, os dyn nhw'n dod ato ni fo syniad. Wedyn mae'r rhan fwyaf yn dod ato ni efo nofel sydd wedi sgwennu'n barod, sydd yn wych ond yn broblem hefyd, achos maen nhw wedi gwneud y gwaith yma i gyd. A weithiau, fedra ni ddim darllen y nofel am, chydig wsnosa, weithiau, chydig fisoedd, os ydyn nhw'n gyrru nofel i ni mis Medi, a ni'n trio cael llyfrau dolyg i'r wasg, fedra ni'n troi at ddarllen nofela digymell am tan diwedd flwyddyn, dechrau flwyddyn wedyn. Wedyn mae'n broses hir, a mae yna gymaint o bobl hefyd yn sgwennu nofela, cael beirniadaeth dda yn Eisteddfod, yn cystadlaethau'r Fedalryddiaeth a Daniel Lwan. A maen nhw wedi gweithio ar y nofel ar ôl cael y beirniadaeth honno. Wedyn mae beth sy'n dod ato ni yn agos iawn ati, deud y gwir, does am lot o waith golygu creadigol i'w wneud, achos bod nhw wedi cael adborth gyn 3 beirniad da yn y cyfansoddiadau. Wedyn mae heini fyddai'n teimlo bechod ofnadwy dros y bobl heini, achos mae'r hedyn nhw hefyd wytsiad blwyddyn a hanner, a'i nofel nhw mwy neu lai yn orffenedig. Siamynedd weithiau does. Wyt ti'n gallu cofio derbyn teip ysgrif gan roi newydd a bod ti wedi cyffroi i gyd yn mynd, Mae'n digwydd yn aml. O enwyn, yn gwybod. Dwi'n eisiau enwi'r awdur jyst rhaid cofn i mi ddechrau no, ond mae yna nofel sydd wedi dod i mewn i ni, mae ar rhaglen gyhoeddi ar gyfer flwyddyn nesaf. Mae hi yn nofel epig am deulu, na'i'm deud y diwydiant chwaith achos mae hynny'n mynd i ddeud pwdio, mewn diwydiant arbennig. A mae'r stori epig mae'n mynd o wlad i wlad drwy Ewrop, o genhedlaeth i genhedlaeth. A mae mor ddifyr, a mae mor wahanol i bob dim arall sydd ar y farchnad dwan. A dwi wedi darllen y drafft cyntaf cyflawn, ac o'n i wrth y modd. A o'n i jyst yn dweud, diolch yn fawr iawn am anfon hon i fi. Dwi wedi cyffroi wan, dwi eisiau darllen ni. Ydw i'n nabod o? Mwy na thebyg. Dwi eisiau... O da, felly mae yna nofel. Ond mae honno de, mae yna un arall, da ni yn gael ddeud, pwy di hwn? Hogyn oedd yn digwydd bod yn coleg efo fi Pryderi Gwyn Jones. Mae o di sgwennu nofela Brenin y Trainers i bobl ifanc. A mi gath o feirniadaeth eithriadol a dda yn Steddfod 2 flynedd yn ôl. A mi nofel Hiraethog Jones oedd ei ffug enw fo. A enw'r nofel ydy Hei Fidel. A mae hon wedi darllen gyda ni erbyn Steddfod. A bedi di hanes athro Cymraeg cyffredin bord mewn ysgol yng Nghymru. Mae'n swnio math o Pryderi. Wel, na ydy. Dwi'n meddwl elfen hunan gofiannol gren yn lot o nofela, dwi'n mynd hynny. Ond yn y nos, mae'n mynd drwy'r rigmarol teulu a gwaith a cymdogion a falle yn ystod y dydd. Ond yn y nos, mae yna gymeriadau yn dod iddo fo. A maen nhw isio unioni'r cam am foddi Tryweryn. Wedyn, mae'r cymeriadau yma yn hollol bonkers. Gyn ti Fidel Castro, fod i'r Hei Fidel. Gyn ti Bob Marley. Mae gyn ti 3 Penyberth. Mari Fawr Trelech. Gyn ti Bendigeidfran. Mae gyn ti Oppenheimer, Einstein. Mae hein i gyd yn dod at ei gilydd mewn leipau wrth ymyl wal, cofiwch Tryweryn yn Llanrhystyd, mwyn cynllwynio sydd wedi dalu nôl i Lerpwl am foddi Tryweryn. Na'i'm deud beth sy'n digwydd, ond mae'n ddifyr iawn ac yn ddoniol.
Nes i just meddwl yn syth, mae Dafydd Llywelyn yn mynd i licio hon. O, dwi'n meddwl wneith lot o bobl licio hon, achos beth sy'n dda ydy, mae'r penodau'n fyr. Mae'n gwibio le, so mae gen ti, wsti, 2 baragraff am ddwrnod yn yr ysgol. Mae gen ti baragraff wedyn am ddeud wrth y plant am ddod off i sgrinia gyda'r nos sydd mwyn iddyn nhw mynd i gysgu. A wedyn gen ti'r olygfa hollol bonkers yma am Saunders Lewis yn ffrio fo Mari Bawr Trelech ynglyn â be maen nhw'n mynd i wneud. Hollol wallgo. O, dyna chdi, dwi'n falch bod fi'n siarad efo chdi, chos ti wedi codi'n halon ynglyn â'r dyfodol. Mae hynna'n un peth. Dyfodol llyfrau Cymraeg, neu'n mynd â chdi fanna. Ond sut wyt ti'n gweld pethau di newid yn dy gyfnod fel golygydd creadigol? Be di'r gwahaniaethau ti wedi gweld ers hynny? Mae yna dipyn ydi newid. Da ni yn... Wel, erbyn hyn mae llyfrau Cymraeg ar gael ar Amazon yn Waterstones a ballu. So be mae hynny'n olygu di estalwm. Pan o'n i'n cychwyn, oeddan ni... Os oedd y clawr yn barod pan o'n i'n gorffan golygu, oedd o'n gret. Achos oeddan ni'n medru argraffu'r clawr ar tu mewn efo'i gilydd ac o bob dim yn barod, dyna fo. Rwan, mae Waterstones ac Amazon a ballu isio cloria a broliant llyfrau blwyddyn ymlaen llaw weithiau, o leia 6 mis ymlaen llaw. Wedyn, dydy'r drafft cynta cyflawn o'r nofel i mynd i dod drwad gyn yr awdur erbyn hynny, weithiau. A weithiau, wsti fel mae'r hen awduron ma. Maen nhw yn sgwennu crynodeb o nofel, a weithiau mae pethau newid. Weithiau mae enwau cymeriadau newid. Weithiau mae sut mae'r nofel yn gorffan yn newid. Weithiau mae yna lot mwy yn newid na hynny. A da ni wedi gorfod rhoi y clawr yma ti gilydd ar broliant. A ti'n meddwl, di hwn yn iawn. Achos mae'r nofel di newid. Wedyn, da ni'n gorfod gweithio gymaint mwy mlaen llaw rwan ar deitla. Nac oeddan ni estalwm. Ac wrth gwrs, mae marchnata llyfrau hefyd ydi newid. Pan o'n i'n cychwyn, doedd na ddim marchnata ar cyfryngau cymdeithasol. Doedd na fasiwn beth a TikTok ac Instagram a BookTok a math yna beth. Wedyn, da ni wedi gorfod dysgu sut mae hyrwyddo. Chos be da ni'n neud estalwm, da ni'n ffonio Radio Cymru, da ni'n ffonio rhaglen heno, da ni'n ffonio golwg, ac oedden ni'n trio cael sylw i'r llyfrau yn yr ffynonella cyfyng heini. A dyna fo, ac oedden ni'n gyrru posteri siopa llyfrau. O rwan, mae yna gymaint o bobl yn cael ei gwybodaeth ar Facebook ac Instagram a heini gyd. Da ni'n gorfod creu ffilmiau byr am y llyfrau. Da ni'n gorfod creu cynnwys difyr sy'n hyrwyddo awduron. A da ni'n gorfod gofyn i'r awduron hefyd wneud pethau, fideos bach i gamera, bod nhw'n hyrwyddo, bod nhw'n rhannu a ballu. Dyma'r diwydiant di newid i bawb. A mae'r hyn stedgars wrtho fi, gymodd ei amser i fi, ti dal i rhyw deimlo, mis eisiau canmol, cos ti'n deimlo, os wyt ti'n rhoi llun o dy lyfr ar Twitter neu beth, ti'n gwthio dy hun dwyt, a gymodd ei oes i bobl oed i wneud o. A bosib na fi'n yr ei cynta yng nghenedlaeth i wneud. A dwi'n cofio trio perswadio Harry Parry. Chw pan ydych chi'n mynd i siarad, da ni'n mynd i perswadio mynd ar Twitter. Pan oedd yn mynd i nosweithiau cymdeithasol, ti'n bo? Fatha Merched o Awr neu beth. Ydych chi'n mynd â bocs o lyfrau efo chi? Na, sy'n ni'n mynd i ni. Ond mae'r ifanc yma gyd wrthi. Yndi. A mae'r awduron ifanc hefyd yn sefydlu tudalen Facebook ac Instagram ar wahân ar gyfer ei gwaith sgwennu. Mae Rebecca Roberts di wneud o, mae Sonia Edwards di wneud o, mae yna gynnwys penodol wedyn yn lle bod rhywun yn rhannu ar ei dudalen bersonol, a mae'r ffin dydy rhwng dy waith di a dy fywyd personol di mynd wedyn os wyt ti'n hyrwyddo dy waith ar dy gyfrwng personol. Wedyn mae'r cyfrifon yma, y cyfrifon awdur fel sy'n yn Lloegr, yn America, yn ledled y byd, yn dŵad pyn bach, ti'n gweld mwy yn nhw rwan nag oedd at i estalwm. Da, dries i hynna. Oedd yng nghalon i mynno fo, o'n i'n teimlo'n od.
Nes i wneud yn i gorau Carreg Gwalch, yn cofio. Oedd o'n hwyl. Ond dyw, mae'n dal yna, dyw, llyfr yn hen rhan, di. Ta waith. Okay. A Sôn am hefyd, lyfrau. rhaid i feddwl am dy gynulleidfa, achos mae yna lyfrau, mae cynulleidfa nhw yn bobl Facebook. Mae gen ti bobl eraill sy'n gynulleidfa Instagram. Wedyn, wat ti heb a hyrwyddo llyfrau pobl ifanc ar Facebook? Achos hen bobl fel ni sydd ar Facebook. Felly, dyna'n golygu bod fi fod i gael TikTok, yndi? Wel, dyna di'r peth diweddara. BookTok ydy'r peth diweddara. A dwi'n yn defnyddio TikTok, wedyn dwi'n yn gwybod. Ne, dwi wedi cael row gyn y plant am alw fo'n TikTok, de. Felly mae yna BookTok. O, BookTok. BookTok di o fod, dwi'n meddwl. Ond BookTok fydd o, de. Yng nghefn Gwlad Cymru. O, rhaid, sa'n mi sbio ar hwnna. Ie, pobl yn argymall i llyfrau, a lot o bobl efo music neis yn just rhoi un llyfr lawr ar ôl y llall. Do, dwi wedi gweld un i. Rhyw bethau felly dyn nhw. O, hwnna ddigon difyr. Mae o'n ddigon difyr. Ond mae'n nos y fawr. Ie, a mae'n eich di wybod sy'n mae'n neud o'n iawn, achos mae'n medru drach yn dodgy iawn, os na, ti'n gwybod beth ti'n neud. Dyna pam na dim fi sy'n neud ar gyfer y wasg. Oce, reit, na i mo hynny. Oce, dwi eisiau gwybod rwan am be ti'n mwynhau darllen tu allan y dy waith. Sut fath o lyfrau o ti licio yn dy ieuenctid yn dy blentyndod, a pa fath o lyfrau sy'n apelio wan. Ac ydy'r ffaith bod ti'n olygydd yn amharu ar dy fwynhad di o ddarllen fel person normal. Ateb dy gwestiwn dwytha di, ydy mae o. Ti'n ffeindio dy hun yn cael dyfeiro goch ddychmygol allan weithiau wrth ddarllen. Ond un peth swn i ddeud ydy, dwi'n gwybod os di hyn o wir am olygyddion eraill, ond am bod fi'n gweithio ar nofela dwi'n licio darllen hefyd, a dyna pam dwi'n mwynhau gweithio arnyn nhw gymaint, achos dwi yn licio tynnu plot a cymeriadau stori'n gria a ffeindio'r ffordd ora o'i chyfleu hi. A mae hynny'n golygu na fedra i ddim darllen nofela Cymraeg pan dwi'n gweithio. Achos mae gen i lais un awdur yn ymhen tra dwi'n golygu. A dwi ofn cymysgu'r lleisiau yn ymhen. Fedra i ddarllen bethwmbrath o lyfrau Saesneg. Ond fedra i'n darllen, dwi'n gwrthod darllen llyfr Cymraeg tra dwi'n golygu rhaid cofn i mi wneud poetsh o leisiau awdur. Achos os dwi'n darllen rhyw gyffelybiaeth neu gymhariaeth neu ddisgrifiad mewn un llyfr, a wedyn bod gen i ddau ar y go, un yn cael ei olygu a llall yn cael ei ddarllen. Dwi'n meddwl, yn pa llyfr nes i ddarllen hwnna, ydy'r un awdur wedi defnyddio yr un gyffelybiaeth ddwy waith, ta dwi wedi ddarllen o'n y llyfr arall. Wedyn dwi'n dewis peidio mynd i'r afal a ddarllen llyfr Cymraeg pan dwi'n golygu. Wedyn mae hynny'n golygu pan dwi ar yngwyliau dolyg a rhab allu. Dwi'n mynd â stoc o lyfrau Cymraeg efo fi a'i darllen nhw fesul un. Felly dyna'r unig adeg ti'n gallu darllen llyfrau Cymraeg ar ambrysur? Os dwi'n golygu llyfr ffeithiol, mi fedra i ddarllen nofel Gymraeg. Achos di'r llais sy'n yr un peth, ti'n mynd gweithio ar y llyfr yn yr un ffordd, lle. Diddorol. Oce, dy blentyndod di wan, so pa lyfrau daniodd dy ddychymig di yn blentyn? Un o'r ei cyntaf dwi'n cofio di Pipi Hosan Hir. O'n i wrth y modd efo Pipi Hosan Hir. A dwi'n cofio mam yn darllen o'na'r lyfr calad i blant bach ar enw Potifar Pwff. A tren oedd Potifar Pwff. Ac oedd y tren yn mynd drwy'r jungle yn llawn o anifeiliad, a mi oedd y trac wedi malu. A mi oedd yr anifeiliad wedyn yn gorau gweithio fo'i gilydd i greu trac newydd i Potifar Pwff gael cario ymlaen ar ei siwrna drwy'r jungle. Ac oedd yr eliffant yn cario'r coed, a wedyn mi oedd y mwnciod, os dwi'n cofio'n iawn, yn clymu'r pethau fe'i gilydd i wneud y trac. A wedyn mi oedd hi'n mynd Potifar Pwff, Potifar Pwff, Potifar Pwff. Dwi eisiau gweld y llyfr na. Oedd o'n lyflu. A be arall o gyn i dwad? Ti'n gwybod be, o'n i wrth y modd efo llyfrau Mwynhewch. Ac yn digwydd bod dwi'n golygu nofel gyn Mwynhewch ar gyfer y oedolion wan.
O, go dda! O, mae'n lyflu o nofel am hewraig yn diodda dementia yn ystod Covid. A mae'n cadw bocs wrth droed ei chadar yn llawn o lynia a dogfenna a llythyrau drwy bywyd. A'r unig ffordd mae'n medru dod o hyd i'r fi go iawn ydy drwy gyfrwng y bocs a'r cynnwys. A wedyn mae hanes i bywyd sy'n dod allan drwy'r lluniau mae'n ei ffendio. A mae yna olygfeydd teimladwy iawn yna, a un o'r golygfeydd nath fi chwerthin oedd mae'r ddynas ma'n cael galwad ffôn gyn un o'r bobl ma sy'n trio sgamio chdi, trio cael chdi symud y bres yn y cyfrifon ma. A mae hi'n gwrthod, beth bynnag gwrthod symud y pres, achos di hi'n gwybod lle mae ffres i wir, ond hyd yn oed os streis am eisiau symud o. Ond ar ddiwedd, yr olygfa mae'n rhaid y ffôn i lawr a dweud, o, bechod, nes i fwynhau cael sgwrs. Oce, pryd mae hwnna'n dod allan? Mis Mai, diwa mis Mai. Y bocs ers talwm di hynny, achos dyna mae'r hen ddynas yn galw'r bocs sydd wrth i thraed i. A wedyn mae gen i bobl sy'n dod i fewn i'w helpu hi, yr gofalwyr, sy'n mynnu symud y bocs, com ddifaglu drosto fo. A di hi rioed i baglu wir, di hi'n gwybod pam bod nhw eisiau symud y bocs mae ffwr. Dim mae'n gorau mynd i chwilio rownd y tu am y bocs ar ôl ddyn nhw fynd â fo i gafal i. O, dwi'n edrych ymlaen, achos dwi'n... Sy'n ddigon ffodus i gwerfod Mair Mwynhewch flynyddoedd yn ôl, a mae'n dydy'n ddynas hyfryd. O, yndi. Mae'n fraint i mi gael gweithio fo i de. Mae'n fraint i mi gael gweithio fo rhan fwyaf o'r bobl dwi'n gweithio fo nhw dweud y gwir, achos dydw i rioed i sgwennu nofel. Dwi'n mwyn gwybod os fedrai. Dwi'n cael syniadau weithiau, ond dwi'n chwarae gymaint efo syniadau pobl eraill. Dwi'n mwyn gwybod os fedrai i sgwennu'n byd byth, a mae gen i barch mawr as bobl sy'n medru de. Felly, o'n i'n mynd i ofyn hynna, sgwrs, os o'n ti'n cael dy demtio. Ti'n cael dy demtio felly, ond ti'n rhy brysur ar hyn o bryd, wrth gwrs. Rhy brysur, a hefyd dwi ofyn, achos dwi'n darllen gymaint o bethau gyn bobl eraill. Gyn i ofyn bod y syniadau dwi'n gael ddim yn syniadau mi fy hun a bod fi wedi dwy'n nhw gyn bobl eraill. Achos fedrai'm cofio bob plot o bob nofel dwi wedi gweithio yn nhw. A hefyd mae'r llyfrau heini dwi wedi darllen a di deud diolch yn fawr ond fedra ni ddim i cyhoeddi nhw. Wedyn dwi'n meddwl, be sa unrhyw syniad swn i'n gael yr un peth am rhywun arall di sgwennu'n barod? Mae gen ti nofel fanna. O Golygydd, oedd yn dwy nofela bobl. O, de. O, mae hynna di digwydd i'r radd. Y lleidyr llyfrau. Y lleidyr llyfrau. Ei. Mae'r dychymyg yn dren, neu yn bydd enw fo. Pwti far poff. O, beth ma. Wyt ti'n teimlo bod na fath o lyfrau yn Gymraeg sy'n brin? Os na genre dyn ni'n dal i angen, neu dyn ni'n neud yn o lew yn y byd llyfrau wan? Swn i licio gweld... Wel, dwi'n darllen... Math o lyfrau Saesneg dwi'n darllen. Dwi'n licio darllen gwaith awduron o Scandinavia. Dwi'n licio gwaith Jonas Jonasson a Frederick Backman a pobl felly, sydd nid o anghenraid yr Nordic noir, ond llyfrau difyr clyfar. A mae'r brawddegau'n hir yn lot honyn nhw. Ac yn aml gymalog. A yn glyfar, ti'n bo? A dwi'n meddwl, mae yna ddiffyg o'r math yna o nofel. Ond hefyd, tasa rhywun yn cyhoeddi, math yna o nofel, fysa pobl yn meddwl, o na, mae brawddegau'n hir, dim i mi. Achos mae darllen yn Gymraeg, dwi'n meddwl mae yna rhyw fath o syniad, dwi fedrai'm darllen llyfrau Cymraeg. Os na, wyt ti wedi bod yn darllen llyfrau Cymraeg ar hyd y blynyddoedd. Achos mae yna ffrindiau mi sydd yn bobl proffesiynol dros i 100%. O na, dwi'n darllen llyfrau Cymraeg. Ond darllen gymaint o bethau eraill, de. Ond mae
digwydd bod, mae yna nofel debyg i sbio fi wan yn hwrtio'n llyfrau. Nofel newydd gael ei gyhoeddi wan ar enw Drws Anna gen awdur newydd, wel, gweddol newydd, o'r enw Dafydd Apoloni Na fod o? o Llanrwst. Mhm. A mae o di sgwennu chwip o nofel. A be 'di o 'di hanes cyfieithydd yn cael gwaith i gyfieithu atgofion rhywun. A 'di'r person ma ddim yn cofio pwdio. A mae yna mwysedd ynglyn â'r iaith. A dydy'r cyfieithu ddim yn siŵr iawn pam bod o 'di cael ei ddewis i gyfieithu'r stori yma. Ond mae o'n dechrau arni ac yn cael ei dynnu i fyd yn Paris yr 80au, 90au, lle mae hogan yr enw Anna. Mae'r prif gymeriad yn yr atgofion yn dod ar ei thraws i mewn parti. A mae o'n disgyn mewn cariad efo'r hogan ma, wedyn mae'n cyfarfod rhyw foi arall sydd yn gymeriad lliwgar ac yn yfad ac yn smocio ac yn bohemian go iawn. A mae'r prif gymeriad yr atgofion yn ffendio bod hwn yn gariad i Anna. Mae yna rhyw driongl o rhwng y ddau ohonyn nhw, lle mae o yn ffansio Anna, ond yn ffrindiau mawr hefo Johnny, sef y cymeriad arall. A mae'r cyfieithydd yn cael ei dynnu fewn i'r atgofion. A da ni'n siŵr iawn pwy 'di'r cyfieithydd chwaith. Wedyn mae'n archwilio cof a hunaniaeth a iaith a bob math o bethau. A mae hon brawddega hir, de. Brawddega weithiau ti'n gorfod mynd yn ôl i'r dechrau. Ond mae o werth o achos mae'n nofel mor ddifyr. A ti'n cael dy dynnu fewn i Baris hedonistaidd a'r baria mae'r caffis a mynd am dro ar hyd yr afon a'r strydoedd. A mae honno, hefyd, mae honno y math o nofel swn i yn ei fwynhau. Swn i yn chwilio am rhywbeth mewn siop lyfrau. Mae hwnna'n swnio'r union math o beth sy'n ei licio fydd. Wel, argo ti'n neud job dda efo'r chnata llyfrau Carreg. Ia, ond dim ar book talk, de. Lyn, siarad, de. Argo. Oce. Wel, mae gen i lot o gwestiynau eraill, de, ond... waith fi ofyn ti. Ia, gofyn. Oes na bethau, ti'n gorau enwi neb to, oes na bethau pan ti'n golygu sydd yn dan at y groen di, da ni gyd efo'n tics bach, rhyw bethau bach da ni sgwennu heb sylweddoli bod ni'n neud nhw. Enghraifft, am rhan i, mae yna ddynion canol oed o ran neilltuol o'r wlad hon sy'n mynnu sgwennu ne, collnod yn lle neu. Ww. A mae hynna just... Am bod nhw gyd yr un oed. A maen nhw gyd yn neud o. A dyn dwi wedi dechrau sylwi yna fo. A unwaith ti'n dechrau sylwi, ti'n methu peidio sylwi. Na fo, mae drosodd wedyn, dydi? Yndi. Ond Gen ti rhywbeth fel yna? lot fawr iawn, oes. Be dwa? Rhoid dy yn lle ty. A fi! Dim steddfod ydi o. Steddfod ydi? Dim stwff. Stwff ydi o. Wyt ti'n deud, pan wyt ti'n gweld y gair ar bapur, wyt ti'n ddeud o yn dy ben ffordd sa ti'n ddeud o go iawn. Wedyn, os sa ti'n ddeud o fel stwff, gret, deud ti o fel stwff, ond si llafa fo efo ty. Dwi efo chdi ma, de. A hefyd, de, mi fyddai yn mynd i'r dre fory. Na ci, mi fydda i. Dim fyddai. Mi fydda i yn mynd i'r dre fory. Dwi'n swnio fatha thrawes o'n. Ie, mae'n handi bobl wybod hyn, cos dwi'n treulio hanner yr amser yn rhoi gap rhwng yr A a'r I. Ie. A mai, de. Ia. Prynwch lyfr bach can llawiau iaith a chymorth sy'n llafu gyn J.L. Mwynhewch. Dyna'r cwbl idau. Mae gen i ty 3 copi o'n. Oce. Dwi'n meddwl bod hwnna'n bwysig i bobl wybod. Cos da ni gyd, cos nes i sylweddoli sti ar un adeg, oedd yng nghymeriadau fi gyd yn codi i heiliau. Yn lle bod na rwy'n yn deud, tybad, neu, ti'n meddwl, ond na rwy'n jyst yn codi eiliau.
Ond o'n i'n neud o gymaint, oedd y peth yn bonkers. Wedyn o'n i'n mynd drwy'n llyfrau, jyst yn delay. Ond mae'n rhaid bod ambell un yn codi eiliau weithiau. Ond ti jyst yn mynd yn obsesiwn, di. Yndi. A os nag ti di sylwi arno fo, neu di beth sylwi arno fo, mae rhaid i chdi wneud y sylweddoliad yna. Dwi'n gwneud hyn. Achos weithiau, pan ti'n golygu, pan dwi'n golygu beth bynnag, mae yna, yn y wasg yn Lloegr, mae gen ti yr tai cyhoeddi anfarth yma, efo gymaint o wahanol bobl. Mae gen ti yr golygydd comisiynu, mae gen ti golygydd creadigol, mae gen ti golygydd copi, mae gen ti olygydd lluniau, mae gen ti brawf darllenydd, mae gen ti'r bobl mae gyd. A mae'r llyfr yn mynd drwy tra hanner dwsin o leia wahanol bobl cyn mae o'n gweld gola dydd. Yng Nghymru, gen ti olygydd, a dyna fo. A dwi fel golygydd creadigol yn gwneud bob un o'r jobsys yna. Achos, wel, da ni yn, dydan. Dyna'r rhan o'r dysgu ar y swydd, y dysgu bod chdi yn gyfrifol am bob dim. Wedyn, os oes gen ti olygydd creadigol yn un o weisg, ffabr neu beth bynnag yn Lloegr, mae gen ti rywun yn gwneud y golygu creadigol, a maen nhw'n gadael llonydd i dysu llafu di, ac i'r collnoda, ac i'r fyddai a'r fyddais, ac yr steddfods a'r bob math o bethau, a'r eiliau. A maen nhw jyst yn canolbwyntio ar y stori, a wedyn maen nhw'n pasio'r broblem bach honno i rywun arall. A wedyn mae rywun arall yn canolbwyntio ar yr eiliau ac ar yr steddfods ac ar y stwff. A wedyn yn pasio fe rywun arall i wneud y collnoda. Ond am bod ni'n gorfod gwneud bob dim, rhan fwyaf ar elfennau o hynny, mae gynnon ni brawf ddarllenwyr a falle wrth gwrs, oes. Ond mae'r golygyddion creadigol mewn ffordd yn gwneud, da ni'n trio bod yn feddylgar o'r holl bethau yna. A mae'n anodd, ysdi, troi dy feddwl o un i'r llall. Achos mae'n rhaid i fynd drwy nofal sawl gwaith yn canolbwyntio ar wahanol bethau, de. A mae'n hawdd iawn i rhywbeth fynd trwy'r rhwyd. A weithiau, mae nofal jyst iawn yn barod i choeddi, a ti'n sylweddoli, Iesu, sut nes i ddim sylwi ar hwnna? A wedyn ti'n gorfod mynd drwyddi hi wedyn yn chwilio am enghreifftiau o'r beth bynnag wyt ti di ffindio. A ti'n meddwl, diolch byth bod fi di ffindio hwnna cyn di fynd i'r wasg. Ti'n teimlo ffasiwn gyfrifoldeb, dweud? Mae o'n gyfrifoldeb. A wedyn, ond mae yna bobl wedi bod yn anfon llyfrau yn ôl i'r swyddfa'n Llarwst, efo beir o goch anyn nhw. Ne bostio i ddeud, mae'n gamgymeriad ar tudalen pethau peth. A ti'n teimlo'n ofnadwy pan mae hynna'n digwydd. Ti'n meddwl pan mae dy ben di'n dechrau chwsu. Ti'n cael y teimlad yna fel, Ond orach bod nhw'n fai ar yr awdur bod nhw'n wedi darllen y proflenni'n iawn. Wel. Mae white team, dydy? Mae yn white team, yndi. A ti'n gwybod be? Dwi yn ffrindiau fel lot yn awduron erbyn hyn, achos bod fi wedi bod yn gweithio efo nhw y fath flynyddoedd. Dwi yn dod yn ffrindiau hefo nhw, ti'n gwybod? A mae hynny'n braf, a cheidi mo hynny yn y wasg yn Lloegr. Na, dwi yn dallt hynna, ia. Achos pan ti di cael, fel awdur, pan ti'n cael golygydd, ti di clicio fan nhw. Mae rhywun yn dal yn fet, dydy Nia. Di. Hyd yn oes o'n i'n cofio'n union pa lyfr ysdi weithio. Achos dwi wedi cael sawl dadl efo sawl awdur am sawl peth. Ond ar ddiwedd y dydd, os ti'n dallt, os gen ti barch at yr awdur, a mae gen yr awdur barch at y golygydd, wsti, gen ti lyfr gwell allan ohono fo, a ti di dysgu ar gyfer y llyfr nesaf. A mae'n swnio i mi, fel sa gen ti di cael perthynas wych efo llwyth awduron yn ddiweddar fyd, a bod y llyfrau cyffroes mae gyd ar y ffordd. Yndi, ti'n meddwl be, da ni'n lwcus. Mae yna bobl greadigol yng Nghymru sydd yn, rhoi misodd o'i hamser i sgwennu nofela. A ti'n gwybod hyn, dos am arian mawr mewn cyhoeddi. Dos am neb yn ei busnes mae i wneud pres mawr. Diolch fatha, ond mae gen ti Cari Lewis ydi cael llwyddiant yn gwerthu nofela am
bris mawr yn Lloegr, ond i'r rhan fwyaf nofelwyr Cymraeg, wrth di, pres bach ydi o. Dwi'n gwybod mae'r cyngor llyfrau yn cefnogi'r diwydiant yn wych efo'r grantiau awdur, ond wedi deud hynny, dim ond hyn a hyn o bres gyda'n hwyr oed hefyd. Ond mae'r awduron yma, maen nhw'n sgwennu nofela heb geiniog o dal ac yn gwneud gymaint o waith hyrwyddo hefyd. Am 10% o freindal weithiau. Llafur cariad. Mae o'n llafur cariad, yndi. A, ysdi, da ni'n gweithio oriau anghymdeithasol weithiau mwyn cael llyfrau i'r wasg. A da ni'n neud achos bod ni isio i'r llyfrau fod y llyfrau gorau fedra ni cael nhw allan dydan. Da ni isio i'r wasg Gymreig fod yn llwyddiannus ac yn ddifyr ac yn enyn trafodaeth ac yn... mae gennym ni gystadlaethau does tir a nog a llyfr y flwyddyn efo allu. Wel, mae yna berla does, mae yna gymaint o nofela, neu gymaint o lyfrau yn gyffredinol, sy'n heiddi bod ar y rhestra byr yna. A dydyn nhw ddim. Achos dim ond hyn a hyn o lyfrau fedri di roed mewn blwyddyn de. So, da ni'n cyhoeddi 19 o lyfrau Cymraeg o da ni gyhoeddi blwyddyn dwytha. A swn i licio gweld bob un o'r nofela ar y rhestr fel yn y categori nofela de. Ond wrth gwrs, fysa nhw ddim. Mae angen creu cystadlaethau newydd fatha llyfr gorau am dren. Rhywbeth. Wel, potty far puff, hands down. Yn hollol. Ond ti'n gwybod be? Hefyd, de, mae eisiau cystadleuaeth boblogaidd does. Achos, mae barn y bobl llyfr y flwyddyn yn cael ei gyfyngu i'r llyfrau sy'n ar y rhestr fer dydyn. Wel, gna farn y bobl efo 20 o'r nofela sydd wedi gwerthu o ran ystod y flwyddyn de, ar gyfer y categori ffuglen. Wel, na chdi syniad. Ynde, o'n i'n syrgell dwi'n o blaen, a mae'n y bobl yn dod atau'n aml, dweud, pa lyfr ti'n meddwl sy'n ni licio? A oedd i licio Marlon Samuel, ac oedd i licio Rhian Cadwaladr. Wel, mae'r dewis yn gyfyng wedyn, dydy. Oedd eisiau fo'n ysgafn, yn hawdd i ddarllen, a ddim yn depresig. Wel, mae eisiau mwy o Marlon a Rhian Cadwaladr, ystod? Oes. A mae Rebecca Roberts sefyd, mae hi'n sgwennu llyfrau. Mae hi'n gynhyrchiol, de. So, dwi wedi gweithio fo hi ar 6 o nofela. Tair i bobl ifanc, dwi'n gweithio ar y 4 iddo fo i rwan, a 2 oedolion. Mae dawn hi am gymeriadau a fflot a strwythyr, de, yn ffantastig. A mae'n broffesiynol. A mae gen i dudalen awdur ar Facebook. A dwi'n siŵr, taswn ni ar TikTok, swn i'n ei gweld ti fan o fyd. Synon ni datan. Wel, ar y nodyn yna, dwi'n meddwl rhaid i pawb yn colli'r plot, cael tudalen am... Wel, ia. David, gwrando. Wel, dwi wedi mwynhau'r sgwrs ma, rhaid mi ddweud, Nia. Diolch am gytuno. Wel, diolch am y gwahoddiad, dwi wedi mwynhau fy hun hefyd. Wel, o'n i'n meddwl bod hi'n hen bryd yn ei glwad gan y golygyddion, a mae'n amlwg, ti wedi bod yn y job ma mor hir rwan, a ti'n dal yn llawn brwdfrydedd, bydde di wrthi am sbel eto, byddi? Wel, gobeithio, te. Gobeithio. Peth ydi, ti'n meddwl, sa ti'n licio change, ond eto, na, dwi isio gweithio efo awduron, dwi isio medru dewis pa nofela i gyhoeddi, dwi isio bod yn, chwarae fo cymeriadau pobl eraill, a dwi isio bod yn gweithio ar y nofel epig ma, dwi ddim yn mynd i ddeitha chdi bedi ar gyfer flwyddyn nesa, a ryw bethau felly. Wel, dwi'n edrych ymlaen, a dwi'n falch iawn dy fod ti'n olygydd creadigol ers cyhyd. A diolch yn fawr iawn. Wel, dyna ni. Diolch i chi am wrando ar Colli'r Plot. Da ni'n gobeithio eich bod chi wedi mwynhau gymaint â ni. Os oes gennych chi gwestiynau, mae croeso i chi gofyn nhw dros Twitter, Facebook neu Instagram.
Diolch yn fawr i'r Cyngor Llyfrau am wneud y podcast yma'n bosib a'n helpu ni i golli'r plot. Allwch chi dan ysgrifio i glywed mwy o benodau lle bynnag da chi'n gwrando ar bodlediadau. Chwiliwch am Colli'r Plot. Yna groeso i chi adolygiad i'n helpu ni. 5 seren, please. Cofiwch rannu'n podlediad bach ni hefo'ch ffrindiau a'ch teulu. Mae'r gerddoriaeth ar gyfer y podlediad gan fand o'r enw Bandicoots a'r trac ydi o nefoedd. Ac os da chi eisiau darganfod mwy o bodlediadau Cymraeg, ewch i ypod.cymru.